À tout à l'heure pour cette vidéo, je perce mon Squish Capybara que j'ai acheté juste hier et je l'aime trop. Alors let's go. Vu que j'ai pas de aiguille, je prends la fine du stylo. Alors voilà, je prends. Non, je fais pas. Parce que est-ce que vous me proposez de faire ou pas? Mais je crois pas qu'il y a de l'air, juste voilà. Alors écrivez dans les commentaires si oui et si c'est non, ben je le fais pas. Alors on va voir quand il y a beaucoup de oui, alors je vais faire, et s'il y a beaucoup de non, ben je vais pas faire. Voilà. Bye bye.